The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 no hawng niruk zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu CDF Matupi in ralkap pakhat bom chuah sualnak in a nunnak a liam. Loikaw Phekhung motor lam kahdohnak ah sac ralkap panga an thi i PDF pakhat a nunnak a liam ve. Tangka in lentecelhnak hmun ah sac ralkap bohnih tel in paruk thah an tong. Thawngchimnak kan thok cang lai ma ruat fam bawl ka si. CDF Matupi in ralkap Thang Uk cu ralhmai a kalnak hmun pakhat ah February ni li ah bomb nih a puahhnawh i a hliamhma a celh ti lo caah ram le miphun caah a nunnak a pek tiah CDF Matupi nih ngaihchiatnak cathanh an chuah. CDF Matupi chungah bomb i chuah sualnak in a nunnak a liammi an tam ngai cang caah hi hnu cun ṭha tein i ralrin ding le a hlan kan in timhtuahnak ngei ding in tualchung mi hna nih an chim. SSC nih internet line an phihnak peng 15 ah internet hman ṭhan khawh dingin kan i zuam cuahmah tiah NUG Communication Ministry of Information and Technology Minister Chin Lin Aung nih nizan February ni nga ah tuahmi NUG Global Town Hall ah a chim. NUG ukhruainak hma a kal khawhnak ding le fimcawnnak lei kan ṭhancho khawhnak ding zong fakpi in kan i zuam cuahmah tiah NUG Communication Ministry of Information and Technology Minister Chin Lin Aung nih cun a chim. Cu pinah SAC nih Sagaing ramṭhen le Chin ramkulh pengkulh lengah internet line an phih dih tiah theih a si. Chin ramkulh Mindat peng, Matupi peng le Kanpalet peng ah SAC nih internet line an phihnak kum hnih leng a si cang i phone line zong an phih dih tiah theih a si. SAC nih remdaihnak an sermi lamthluan hi pakhat hmanh zumh awk a tlakmi a um lo tiah KIO Chairman General N Ban La nih nizan February ni nga ah a chim. KIO an dothlennak kum 62 tlin camtuak caah General N Ban cu caan karlak Chairman General Kam Shong nih a chim tiah theih a si. SAC le tlangcung hriamtlai kar remdaihnak ser hi tlangcung hriamtlai hna cu ramri hngaktu ralkap ah thlen, an hriamnam chuh le tlangcungmi hna hrem le namneh timh duh ah a si ko tiah a chim. KIO cu NUG, PDF hna he pehtlaihnak ṭha tein kan ngei. Ramkhel umtuning bawi hoih in Rian kan ṭuan ko nain Kawl miphun hna nih ramkhel an hmuhning aa thlengmi a um rih lo. Kawl miphun hna nih miphun tam u uknak lungthin an ngeih peng ko ahcun hramhram uknak dothlennak hi caan sau a rau kho tiah General M Ban La nih a chim. KIO cu Kachin ramkulh, Sian ramkulh chaklei le Sagaing ramṭhen cheukhat ah PDF he i bawm in ralkap kan doh cuahmah. SAC nawlngeihnak an lak hnu in ralkap le KIO karah kahdohnak voi 1125 a chuak tiah Colonel Bobu nih a chim. Sagaing ramṭhen Mungyiwa khua um Namakha headquarters hriamnam chiahnak le vanlawng chiahnak hmun cu Seattle Ranger le Rengṭi phu hna nih February ni nga zinglei ah kan kah tiah Seattle Ranger phu in ralkap pakhat nih a chim. February ni nga zinglei suimilam pathum hrawng ah voikhat tiin suimilam pakua le minute 18 ah voikhat hriamnam chiahnak le vanlawng chiahnak hmun cu 102 mm lungli in voihnih an kah hna caah sac ralkap hliamhma pumi hna cu mizaw phurhnak mawṭaw in an va don hna tiah theih a si. A bik in hriamnam chiahnak le vanlawng an chiahnak kan kahmi a si ko nain ralkap a thimi le aa hliammi an um ti cu a fiang. A rawkmi kong tu cu fiang tein kan thei rih lo tiah Seattle Ranger in ralkap pakhat nih a chim. Cu kahdohnak ah Seattle Ranger le anmah he ṭangṭi phu a simi Chindwin Attack Force Battalion pahnih, Battalion pathum, Battalion pali le Battalion panga Aung San Force ASF, Alpha Special Force khalam hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Zing suimilam pathum hrawng ah 107 mm lunghnih in kan kah pinah suimilam pakua le minute 18 ah lunghnih in kan kah ṭhan. Kan hriamngan kuan nih SSC Sergeant, Deputy Sergeant le a dang ralkap pahnih an dihlak pali a khen hna caah an thi i panga hliamhma fak ngai an pu tiah a chim. SAC nih nawlngeihnak an lak kum hnih tlin ni ah martial law an chuah i Sagaing ramṭhen chung zongah peng 11 cu martial law in uk ding a si caah Sagaing ramṭhen uktu SAC ralbawipa umnak Nahmahkhah headquarters cu PDF nih an kah hi a si tiah theih a si. Mun ramkulh Tachung peng Yangon in Mawlamyine lam ah sac ralkap mawṭaw bomb in puahhnawh hna caah ralkap panga an thi tiah Hawk Revolution Squad HRS in ṭuanvo ngeitu nih a chim. February nili zanlei ah sac ralkap mawṭaw pariat cu Bukhan Queen le Zayatcun khua kar ah bomb in puahhnawh an ton hnu ah 40 mm le meithal in kah an ton caah sac ralkap panga an thi. Panga hliamhma fak ngai an pu tiah theih a si. Mawṭaw panga lakah a hnulei changtu pathumnak mawṭaw cu a rawk dih. A thimi ralkap ruak le a rawkmi mawṭaw cu kan kah hna caan ah an lak dih hna tiah Hawk Revolution Squad HRS in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Cu kahdohnak ah Hawk Revolution Squad HRS le KNLA Battalion pahnih Company 3 hna i bawm in an kah hna i anmah lei in a thimi le aa hliammi an um lo tiah theih a si. Cu ṭhiamṭhiam in Mandalay ramṭhen Singkain peng Town Hall hmai ah February ninga zing suimilam pakua le cheu hrawng ah uniform i hruk loin a ummi sac ralkap, palek, Pyusawṭhi le khuabawi chungtel hna cu kutcheh bom lunghnih in puahhnawh an ton pinah meithal in kah an ton caah pali an thi tiah Mitnge PDF nih an langhter. February ninga zing suimilam pasarih le cheu ah Singkain peng Palaih khua awng Palaih khua Awngtadi Motel le KTV zong bom lungthum in PDF nih an puahhnawh hna tiah theih a si. Karenni ramkulh Loikaw in Phekhung lam kahdohnak ah sac ralkap panga an thi. Kanmah lei in ralkap pakhat a nunnak a liam ve tiah Phekhung PDF Battalion pahnih nih cathanh an chuah. Rallam a sialmi sac ralkap cu February nili zan suimilam pahra le cheu hrawng ah Phekhung PDF Battalion pahnih, KNDL Battalion pathum le URF hna i bawm in an kah hna tiah theih a si. Kahdohnak hi suimilam pahnih chung hrawng a rau lai. Sac ralkap le a thimi le aa hliammi an tam caah Lawikaw le Phekhung hrambun sac ralkap nih hriamngan in kah an bawmh hna i atu zong thawngpang a linsa chin lengmang ko tiah Phekhung PDF Battalion pahnih he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Cu kahdohnak ah sac ralkap panga an thi i pakua hliamhma an pu. Kanmah battalion pahnih in ralkap David nih ram le miphun caah nunnak a pek. KNDF in ralkap pahnih hliamhma an pu ve tiah Phekhung battalion pahnih nih an langhter. Cu kahdohnak ah Lawikaw hrambun sac ralkap nih hriamngan voi tam tuk an kah caah Waiji Kokhu khua biakinn le tualchung mi inn inn 20 leng a rawk tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Sachawng peng Sachawng khua tangka in lentecelhnak a tuahtu bohnih ralbawi pakhat le a hnu zultu panga thah an tong tiah theih a si. Tualchung mi hna thawngpeknak thawngin February ninga chun suimilam 12 hrawngah Meio Hliatsi guerrilla phu nih kan va kah hna tiah Mung Tain nih a chim. Pistol aa putmi sac ralkap bohnih pa zong thah a tong. Thah a tongmi chungah sac ralkap thawng petu Sing Ṭhun le a nupi Ting Ci zong an i tel. Annih hi sac he bawm in tangka in lentecelhnak a tuahtu an si tiah a chim chap. Motor chungah a ṭhumi ralkap Mu Ṭhun Ting, Sing Ṭhun, Tingci le lente aa celhmi humhimnak lakpiaktu palek cu kah an ton caah paruk an thi tiah theih a si. Tualchung mi nih an kan chimhnak a sau ngai cang nain kan hriamnam aa thlau tuk caah kan rak kap hna lo. Atu cu bohnih palawng pistol aa ken an kan ti caah kan va kah hna hi a si tiah Mung Ṭain nih cun a chim. Tangka in lentecelhnak hmun ah chiat 30,000 42,000 le ralkap bohnih Myochun Ting sinin pistol zun khat kan lak tiah PDF nih cun an langhter. Tuzaan lei kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.